kam ngobanci pejabukan anak kekelengan permen kami. Jadi pengantin DP. Jadi manbandu pengantin tahla jaga kam NDP katakan kami selamat manbandu gelah tetap kam si keleng-kelengan setia sampai akhir. Bagaimana kami manbandu nandangi pengantin. Jadi endam kami man silih bagai peturangku keluarga besar bangun mergana sekali nari katakan kami selamat manbandu ras mujua-jua. Temandu runggun Tanjung Balai Beruam perlebih ngata keman anak kami permata selamat kami bas menempuh hidup baru. Mindo kami mandi bata segala sehat-sehat kam dua anak pedas kam jumpakan anak di laki ras di beru. Iwas manteki jabu simbaroy peda kam sarasi sekolah kam pagi segala kam cair metua. Dari dah kam di pedah-pedah ningen kuakam nerbih nari sengasa kundari melala pedah bagi kendul. Endala bawa nari dah kam perlu pedah ipesah kami. Jadi dah kam bicara pedah pagi tendu, reh kam pagi ke rumah kami. Terlebih kami kilandu, maka aja pagi bual-bual kita nakan pedah. Bagai peman kam Moria kami Mama Bina pe ngatakan selamat kami manwadu teman-teman dusa ada runggun Tanjung Balai Beruam ibas kam pejabu ke anak setelah kampe jenanari kulubena sehat-sehat raspe cair metua kam endam pemidon kami gua paninta kam Moria mewakili dari Prima Jaya Mandiri unit Kuala Salapian Marike Bahoro. Di sini kami mewakili mengucapkan selamat berbahagia manbandu duana dana rasmia semoga kam keluarga andu langgeng bagi si perlebenda yang katakan sa cawir kam tua simpar rezeki ku tengah keluarga andu bagi pe ipasu-pasu Tuhan pedas kam adatkan anak di laki anak di beru menjuah-juah kam sada jabu krina harapan du simuhulina sakan Tuhan manbandu duana ibasenda kami ertoto gelahna seh krina surah-surandu simuhulina iberikan Tuhan ibas keluarga andu simbaru enda. Jadi ibas kerahan kami enda dan kami sebagian temandu mungkin kari nyusul kaya karabun ibas enda lika titip pesan selamat berbahagia dari Bapak Ibu Pembina Imedan Nari nya pengatakan saya selamat berbahagia mandu duana sehat-sehat kam sada jabu raskan simpar rezekindu raskan Tuhan si mencukupi krina masa depan do duana ibas enda mungkin enda labo kata penutup dengan mungkin kata tambahan pulungin si kelengi Tuhan. Ijenda kami ibas teman orang tua si serah kami sada alumni SMP Negeri Kutabuluh tahun 89. Ijenda tujukan kami lebih membantu teman kami kugelari saja Liwanti selamat teman ibas kam pejubukan anak enda kampe sehat-sehat ngarak-ngarak anak ta pe jumpa anak di laki anak di beru sehat-sehat kam sada jabu ngarak-ngarak beribu krina bagepe man itujukan kami kaman bandu pengantin selamat mananak kami enda sebaya ras mamakdu endam kami entah gagi akak du perah kami nakku labo kami tandaindu sebab kami teman mamakdu selamat manbandu duana manteki jabu simbaru sehat-sehat jumpa anak di laki anak di beru. Jadi tetap belajar nakku, belajar kam nampilkan ku jabu bulangan du, bagi pesi bulangan erlajar man bandu. Tetap erlajar. Ulah bagi perkuliahan, adik kuliah dapat kuliah lebih maka dapat ijazah. Adik bas perjabun ijazah lebih maka erlajar sampai tua. Engan caka tabas kami nari. Kerina teman-teman baik sindau baik sinda harpe ngucapkan selamat manbandu teman ibas pejabukan anak enda apalagi kerina kam sealumnita kerina sembiring mergana ras beru sembiring si pejabukan anak terutama enda jana
uga peraturan ta selama enda semalna perdalan ngenda bagi biasana mungkin kampeng ngom tehdu peraturan grup ta ijen de ngom ibaba kami luah si bagi peraturan grup ta jana kam karing kirasa ya teman adi lebih pagi katakan man kami adi kurang oleh nai singetkan bagem ibas kami nari Krina alumni SMP Kutabuluh selamat man Bandu sehat-sehat jumpa si nangkih mayang jumpa si nutu cimpa si kelengi kami kam selina kami nande bru biring je tambar malam mergana selamat ning kami bas temandu padus nari ija lebih anak tamia rasembiring mergana nggo ngaloken pasu-pasu ibas di batanari jadi ning kami temandu padus nari bukan kam cuman yang bersuka cita kak kami temandu juga ikut bersuka cita. Harapan kami ke depan buat Mia dan Sembiring Mergana, kelengi jabundu nakku, kelengi nande bapanta, kelengi keluarga Sembiring Mergana. Kam lanai bo simpuna tambar malam, kam go ku sembiring nakku. Jadi beluh kam baba dirindu, lah teridah nande bapanta ngajari kita. Me bagenakku. Bagepe menkam abang kami ras kakak mama Mia sehat-sehat kambang entah melaun siti gia kakak kami enda mulih ke rumah arkiteken acara padus sapu-sapu tenten dunde bang kami rusur melaun mulih jadi sekali nari nin kami padus nari endam kami mewakili sireh kak mungkin nanti ada yang nyusul. Selamat menkam, sehat kam, cepat dapat cucu kita. Bujur. Ija ibas lias perkuhatena, bacina kita pulung ija morenda, li ibas ujah-jua. Siamati kami, kam Krina pertuadiakan bagai pemeretus, lidah kami legenda pendeta kami. Selamat datang pendeta Francisca. Jana Krina kam simreken pedah daman anak kami enda Krina melalai katakan bahwa kami bujur berakai sini belas kendo baci iayuken di bata Krinana janah be man Bandu Krina kam singgo pulung enda lanai bobloh kami ngatakan selain ganjangan as kata bujur bagi gia ibas perpandundai entah lagi bagi kurundu enda ulah tama sangkut ukur Krinana teman senina nangkutkan kini tuh habaya kalah aman banta Krinana jana berita semuhulilah Pak Bandu kaki mulih cara gua gia pendai ibas acara tenda harapan kami bagi pe mankam Krina teman kami Sri kami dah kami Tanjung Balai Berium Nari Perpulungan Padang Cermin teman meriah Prima Jaya teman meriah bagi pendai ibas alumni SMP ras paduan suara bagi KKR enda Krina melalai katakan kami bujur man Bandu adilikin di atas kata bujur enda ngom lebeni belaskan kami jana sekal nari meriah ukur kami ibas kerehendu Krinana enam sitek kata belaskan kami man Bandu ibas kekurangan kami minta maaf kami man banta Krina bujur Kepulungan tak enda guna petunggungan kerja anak kami bagai kam rungkun gereja bagai teman sekerja enda laba beloh kami ngulihkan kini dati hendu bagai petunggungan kerja anak kami enda toto kami mantuhan Tuhan si mereka pasu-pasu si metunggung ngakapna ia lo kendu Krinana bagai kami dan hari ke depanna sila surah-suranta Krinana sehat menjuah-juah kita Krinana endam toto kami man Bandu Krinana bujur
GBKP si malam endang lekel riak nang turang senina uja pelita lawas ringan labo terlupakan sekal taramna jelmana lalit si metu dangerana lit kade bandekah lanai jumpa lanai tengah tuturna makalawas lagi kita nading kentan karo si malam ulah lupakan GBKP dah memang jika pentas ulah lupakan GBKP dah amin perdalan tagiam belang labo perkade kaden tasirang nande bapa turang ulah lupakan GBKP indah amin perdalan tagiam belang labo perkade kaden tasirang nande bapa turang sekal taramna jelmana lalit si metu dangerana lit kade bandekah lanai jumpa lanai tengah tuturna makalawas lagi kita nading kentan karo si malam ulah lupakan GBKP na memang jika pentas ulah lupakan GBKP na amin perdalan tagiam belang labo perkade kaden tasirang nande bapa turang ulah lupakan GBKP indah amin perdalan tagiam belang labo perkade kaden tasirang nande ribu sayang Kay kinadebena amak tayangan mabagigin. Enalit amak tayangan.
gelah nagam pagi tayang-tayang je ngukur-ngukuri kade-kade sinterem terlebih-lebih kami kalimu bodoh. Haruh barenda lakinda krina, haruh barenda mamanda maminda krina. Endam si ingin tendu. Bagai peras tilam mengkapal. Eruh tangkasna pagi idah nu perkaden-kaden nu krina. Sireh dai krina harus nggo ingat nu terlebih idah kami na dokumentasi. Simen idah-idahan nu pagi dalam nu erlajar. Makalit kape manok si indong-indong nina makana kami pe kali bubundu da kameruh pagi kami kurumadu sikaplah pagi bandu labo kami ngarap mano enda tapi kelingindu mano enda gelah na uya pagi tambah-tambah rasa lalap makalit kudin ingan durdakan udah pagi ban bagi dak arlajar kam maka menjile pagi siakap nakane maka kait tinda de bahna beras meciho endam krina luah kami kalimbubu sadan casi tading lika kak lampu sinerangi mau gekin enda pelika lampu lampu enda da kam adena berengi da kam gelap iya saganidu gelah idahdu pagi kami krina kalimbubu bagai pesebuah seninandu krina idahdu ka pagi orang tua du ugaya bagai meninta mak ngom gua sempurna ya nak gua kap nukin krina mamina nggo kanu sempurna 11 kene entali dengan kap nu sementambahan iya enda gua kap ngencabaci siturikan kami arkiteken kami pekali bubudu mudah dengan krina lang dituri-turin si mereka luah membantu enda kap kusidekah ngenda kita di arah gugong enda pengakap kami pi arah Kabupaten Langkat ya bagai dengang si ajar-ajaran kita tanah karo aras Kabupaten Langkat bujur ras mujua-jua Tuhan si basu-basu kita lias ras perkuatena diberikan dengan kita gegah kengasupan ras kesehatan manci dengan kita pulung pas daporenda lit ibas kedan jua-jua engkap acara peraratan dan perjabun memberi kami rasana kami jenazah pagong kami karena belas tugun singalo bere-bere malu mas ulu mas jadi karena adina karena pendah atau peajar ingin yakap kami lebih kam mengolakan pasu-pasu jadi edap bersingit saja dengan bandu kalau kamu lupa jadi babandu atau pe dalani kegelun perjabun simbaru kainan revisi endamu teman du si cocok jadi sadak sukuni tenge kami di bata si mereka teman du hari tuk ngidu jadi perahu laban sirdalan jadi lit sada dina adikun kalakaro kalimbubu di mata nida mungkin kita lah betah engkai maka kalimbubu dikatakan kalimbubu di mata nida sedalanan aras pengakuan kita Kristen karena dikorbankan dirina untuk kita paling arah kalimbubu pernangin korban kena anak kami merupakan angin untuk penampat dulu. Hari seh baswarienda, boy pasu-pasu Tuhan, baswarienda peradatan bere-bere kami, ras anak kami ning kami, dalam alumuhuli agenda kami, ngucapkan kami mamandu, mamindu si tradisi jenda, ngucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Ras selamat ning kami, man beru kami, berukaro, bagai pekam krina sukut sembiring mergana. Selamat sekali nari ning kami. Lebih nggo kam datkan pasu-pasu, ibas pendeta nari, mungkin kam duana nggo dewasa, cukup dewasa. Jadi teh ndu ngegua perjabun si mejile, hidup itu berumah tangga itu enggak gampang nina, bahwasana kam saling melengkapi kekurangan masing-masing, komunikasi yang baik, kuakap
perjabundu langgeng sampai maut memisahkan bagi yak wakap kam enda dananta ras emia rejekinta entah 3 kali ku oge-oge gelar kena bagi nina si perlebendai imrandal ke gelar ne 2 anak ateku makana ertuah bayak kam pagi makana lakam pagi kisat dahiken dahin kami mamandu mamindu menjingkat kam pagi duana okam berubangun si berukaro akap kami pas kange berunayan dan dendu jenda oke. Jadi selamat sekali nari ertuah bayak kam jumpa anak dilaki anak de beru bujur teman kam enda dananta ras emia rezekinta kam go jadi sada kelengi perjabun sebabna melalak pedah-pedah mulai pagi-pagi nari ngak gundari jadi dalam kendu memang di teori mudah saja kaipan di teori ya teori praktek nang situhuna karena pelajaran dah kamandilai praktek kan labung mengerti kita laboli kita si pentar-pentar andi nama ganang pe sekolahan du karena kai ningin pengalaman adalah guru yang paling berharga nina jadi erlajar setengah wari andi pertama rejabu pasti menyatukan perbedaan itu pasti payah berjalan dengan waktu ngepagi kerina ngotehna kekurangan ta kelebihan ta kekurangannya jadi kelebihan ban ya lan yang menajaran kam andi usia ngom cukup matang gena duana bagi jadi jape PK pagi ringan entah Tanjung Bale entah tani pagi rahmama bibindu mamakndu andi ningku beru kami mamak bine nande si luar biasa kap kan engka luar biasa ningku lape je turangku labo tridah ya la rumah telu kala eda sekolah ya teluna eda Arya tinari pe nggo kam matena tamat sekolah kelengatenya anding gor jabu nggo tambah man kelengen mama lan lati rukur ngor sehat na iya nggo melala sing kelengi sama bagi ya Mia ini bibik ini luar biasa ini walaupun kecil luar biasa nih kami sehat-sehat kami ya mama bina jenda nari kulebe tambah begegehna paguhna sehatna kerina andina kita megenggeng mereka di bata pasti yang terbaik man banta lalu partoto kita man di bata enggur senang kita ngor jabu bebre kami sada nari pagi ka Arya ka dung sekolah na pe ka bage kan mo senang kam ya olah sakit nari rusul kamla sehat ena sehat kana sakit kam menaisa nembahku kalimu punta kalimu pusing alo perkempun engkap ginting mergana ras teman nasada dalinan karina janah kampe kakak kami si pejabukan anak babai anak dua ras permen dua teman sada dalinan dua karina salami kari kalimu punte karina nande karong Dageman bandu pesukut ulakam sada pesi tading-tading Radu tampak kam karina kalim bubu
puang kami. Subuk kam singaloken perkempun ginting mergana bagai pekam singaloken ciken-cikan si tepuk mergana kam singaloken perninin surbakti mergana ras temandu sadat dalinan karina bagai pekam singaloken ulu emas karo mergana sirulo batang nakam si tepuk mergana rikut kalimbubu si perdemui simpat merga katangku ibas rejabu bebrek kempudu sembiring mergana parang anak sin tengahe maka kami pe anak bru menteri sukut sembiring meliala mergana meriah ukur kal karina dengan nersadang adi guna pepulong-pulong kam karina kali bubu kami maka ibas wari sekalenda ngotapa kam karinana tengah-tengah jabu kami kali bubu puang kami malam megah kap-agap kami nina sembiring mergana ibas kam ngokrina pulung bekas kami retenak tenak meriak ukur maka bagai kalim bubu ibas ngosada karina arik kami anak berundu sintreme maka ibas nangkih nandai matawari nggo kame kapdai ipedalan karena ulu emas nandang ikam karina si tepuk mergana surbakti mergana sekaku puang kalimbu ipas tanda-tandana nggo rejabu bebrek kempudu tengah-tengah jabu kami emakap tegun lolo si tadingken mengkilas silih kimpal sembiring mergana dube tapi yamin bagai kelgia bapak turang karo mergana labok kepelit urak ukur karena kekelangan radun cidahkan kelengate kriakan ukur kamrahku tengah-tengah jabu kami malam mate kami kali bubu puang kami maka bagem bapak turang nande edangku karina kam katangku la repilih la rendoba sekali kingia berutambar malam berusaribu sini perdemoi berai-berai duet turang tapi adinina surah-surah pusuh kami jadi berusi tepuk berusur baktilah pagi akap du tengah-tengah jabu seri pagi atendu kelengna
Si beru si tepukan brusur bakti kene ras permen kami tengah-tengah zabundu ulakal pagi rapendobakan karena ukur dosi makuli rikut ras perbahanan du bagenin anak berundua maka bagem si tepu mergana karo mergana ningku nolih ginting mergana ibas tertanda-tanda kepek kelengatendu nandang-nandangi kami anak bru menterindu maka nggondai kam karina peganci-ganci erbelas resumeka mereka ajar pedah dusi makuli totoras pasundu maka kata 11 kendundai karina kalim bubu puang kami laakap kami lid opang naras kata dibatasi sekman kami maka arah cakap 11 kenduelah pagi jadi tengah-tengah jabu baberai kempun due rasa nak due sangap mejuang-juang sembiring mergane ras beru tambar malam berusi tepuet tengah jabuna sangap pagian cari mejuah-juah jumpa bulan matahari ulah bangger-bangger cawir kel pagi perjapuna ay maka bagem ginting mergana bapak turang karo mergana sirulo engkau malam kelate kami turang ninanak berunda ibas ngaloken kelengaten dua tanggung jawab dua pengorbanan dusilar krik-krine saja kelencan tah labo pagi kami ngasup ersemulik man bandu sekalak-sekalak tapi ertotor pengendes kami mantukan di bata maka ialah pagi singulih kencah ibas ukur dusi megule dengan ngaruh dua sampai karina tetap sehat ras juang-juangan ulah kelkam sadape si bangger-bangger rebuaina karina alo kendur rezeki janang sangap kam karina ngajarkan anak ipupus cawir kam karina metua jadi penggurun kami bagenina sukut sembiring mergane ngaloi cakap dundai karina kalibubu bagai manaku anakku teman bapana parang sintengah anakku ibas nggo pejumpakan di bata karena teman duari teman dunggeluh naku maka tetap kam pagi si kleng-klengan tengah-tengah jabu ulah kam pagi si rubat-rubat bagai ninandai cakap kalimbubu maka dahi nanden duenaku erja bundai dage aku nande endang ku buat permendu teman duari kari ay maka ulah naik kam sakit-sakit nandengku ulah naik kam bangger-bangger kami pagi ingandu metua bibi nindu bru tambar malam berusi tepuh ulah naik kam latih rukur bagai nindu anakku turang nadena
Bage-bage nande karongku ibas tegun lolo siku tading kenai baban simbrade nggo kepe kam ngasup karina ngala kenca ngalo kenca ibas japa kam sila ngasupna maka entrem nge sembuyak takut tadingken rumah teman duari maka sangap menjual-jual kam pejabukan anak teh nande karo nande bina bage me barang nindu anak parang sintengah natap-natap tanah di batanari ular mo rah morak anak sintengah tatap-tatap karina kepulungan kali bubu puang teh rikut senina sembuyak tepe karina radu-radu encidahkan kekelengan karina ku tengah-tengah jabunta maka bagem dage sembiring mergana pitu kam sembuyak empat kam dilaki sadana ringen cata ding irumah maka bagem kakak tengah ibas kami lanai rumah nindunge barange anak sintengah pagi dalan du terbeluh ngajari anak teh sebab kam naringe pagi si ngasup ngajar kencang ijala payola teng nah adi aku nggo makeup teh ku malam ras seninan tak nanden taras bapanta maka sangap menjuah-juah kam karina ku tadingkan bage-bage me barang nindu mama biring si melias silakal magogo dage bagem dage kali bubu puang kami aku pe sibar bagenda melebay kataku belas nandangi kam karina si puluh ngadi aku erbelas maka ngadi ukur picet ukur tagulun sai mara nina turumah tendi ngosai utang gancikel ku idoh menjuah-juah kita karina
Selamat Pak Tengah. Selamat Pak Tengah udah selesai untuk menyelesaikan peradatan adik kami. Sehat-sehat Pak Tengah sama Mak Tengah dan Pak Tengah yang lain. Panjang umur Pak Tengah, murah rezeki, tetap jadi bapak kami, bapak penggurun kami Pak Tengah semua. Sehat-sehat Pak Tengah. Kami anak-anak Pak Tengah masih butuh bimbingan, nasihat dari Pak Tengah. Tetap ajari kami Pak Tengah, Mak, untuk jadi yang lebih baik lagi. Untuk adik kami Mia dan Enda, selamat Dek, selamat. Doakan kami ya Pak. Selamat menteki Jabu Simbaru. Ini kayak kakak pernah bilang selalu, walaupun kakak juga masih mau diajarin, tapi kakak sudah duluan untuk berumah tangga. Ini babak baru Dek. Ini anak tangga pertama. Banyak yang harus dipikirkan, banyak yang harus dikorbankan. Ingat lalu cerita kita yang pernah Mia alami, Enda juga pernah tahu. Semangat, nggak ada masalah yang nggak bisa diselesaikan. Sama-sama berjuang, tahu diri, kita kalah mesra. Sayangin orang tua, biar berlipat ganda rezeki kita Dek. Sayangi Bibi Ndu sama kayak kamu sayangi Mama Ndu. Hormati mereka, apapun yang terjadi tetap hormati dan andalkan Tuhan. Ini cuma dari kami, saling mendoakan kita. Kami anak berundu, payun terem, tapi deba lika keperluan nasreban, maka enda kami jenda si nemani kam ngayak genduare, bahasa dewa sangku dukurundu. Tambah sade kalimbubu kami, bas pengelakukan kami, kerja, ndungi peradatan, impal kami, permen kami, bahwa risi sendah. Gialit kap ndu kurangna, bahasa denda kami minta maaf, karena enda labo ikaruskan kami, asalit pemetah kami rah gegeh kami silit, enggo iban kami. Maka bahasa denda adi idah nduja kekurangan kami, ulaman kalak cakap kendu kelimbubu, kamilah dahindu tintang sade kurang kap kami. Gelah teh kami perubahisa, adiman kalak kari cakap kendu, enggo kari tambah, bagi kalak tenah ade ngirimkan cakap, mbue tambah na ngirimkan duit ngenda mbue kurang na. Jadi maka senda kai kap ndu si kurang perbahanan kami, wah ngelakukan kerjaan du man kami kamar kata. Bah sade kurang kuakap kami lah menggelut kalimbubu. Bagaikin
Pah sadenda gejap kami kekurangan maka ajar-ajar induk kami. Mata kami ngidah gejap kami kanging minang kekurangan maka ning kami kamlah ngajari kami. Sebab ukur kami lalap ngenda pehaga kam kalimbubu olah kam juru di tengah-tengah jelma sinterem. Enda surah-surah kami anak berundu. Alo kendu. Enda tanda kita ngorsah dah tanggung jawab tabah bangun mergane. Selamat bergabung tanggung jawab menerima tanggung jawab simberat. Bagi kata kundai ade dung pagi bandu sekala dung indu saja. Tapi adalah kerindu makar kata kaman kami. Ngau ya. Pulung ibas Jamborenda din ibas Mujajua. Anak baru kami apa ipe kam larandobah Bangkila Bibi Impal Turang Silih beri kami ngorlati-latih kam dahi kendahin nenda mulai kin singit-singit sehbas pasu-pasu sehmata kerjenda ulatih kalakap nukrinana tapi sidalan kendwe lakak cuma-cuma turang dalan sukses kerinana maka lanai bu kami beloh ngatakan bujur man pandu daerah belas kam entah kaya nusi kurang nindu lanali kami kurang na anak bro kami maka bagaimana kumia ngosu surah-surah lagu adik gel-geli ngom kam dek haras impal nur teman hari-hari kam dasar bebandu Tuhan aku inalanesin lah bebandu Tuhan aku tapi adikku akam ngarak-ngarak kali ya was tanahku sendu tenari lali kai pe kudah si kuruangna bagaimana aku bagi si kuota kan usul gele endah mia kerja bula bonu ko anakku kita gak lalin aku maka kelengi pagi ibindu tuh saya tidak jamu mia ulah serubah-rubah lian aku cakata kami bas bapak andu ras mama andu jana bagi pe tambah kami sitik man kam sembuyak kami si jenda suruh kalau katang kami membantu sembuyak kami lag mergarinya tampak kami kidah kena laut jenda sebuah so enak kalau gusur jadi pikirinku argo apa dia kurusul basdahin enda tapi bas pengarang-ngarang anak baru kami lalana rumahuli kerina ibas pradatan ugakin sarusna galakaro ngorara lu kami maka bagi kata syarat perbendai siap-siap lah kam kerina anak baru kami datang rezeki kita jenanari kerinana enam site iblasan kami lalai katakan kami bujur man bandu kerinana kami bujur man bandu kerinana bro kami apa ipe kamlar ndoba ija ibas pemanananari impal dua gindu permendu anak bro kami ngoyar arak ndu kami sehbaswari sekalenda ngoyungi kalakar pas peradatena erdalan alu mahuli kami kalimbu bundu ngatakan bujur ngancaman bandu lanailit itah kami
datasan ngata bujurengen ca. Makana ibas latih ndoi krina di Batam timreken kesangap man pandu krina ras ras kesehatan. Kam ulam dumedu ngarak-ngarak kami kat bundu anak buru kami. Terlebih mankela ningku sekali anakku Rita cukup latih akap nuras kela anakku siman alan kendu cakap bese buen anakku bagai pikam ras kela tapi ulai ban sangkut bas pusundu enda krinaku bagai peras kela di batang enda krina masuk-masuk kita jana ibre kena rezeki ras kesehatan man bandu si simpar bancing ngasup kam ngalo kenca Jakam day berutambar malam kamar lebih babai permen kene rasana kene Suari nasi senda Ngoma lemah teta Kalim bubuh bangun mergana Ngosia loka Pasu-pasu kalim bubunta Sadang aring du bangun mergana tengah jabura senina sembuya kam si kucuma buah page nisuan kam si erbinaga buih pagi untung dua anak beru
Karina antara kam sukut tambar malam rikut rasa anak perunak Karinana sangat kam Karinan cari tetap bersada arih sepagi surah-surah cawir kam Karina metua. Wah anak perunit katen tuh rende je anak meruni rende Kundul kam suku tambar malam mergana. Ngoka kita arak-arakna mulai nerbih nari acara pemasu-masun, acara pradatan sepe enda acara terakhir acara anak beru. Jadi bujurin taman Tuhan, kita ibrena kesehatan. Agenda aku sebagai anak beru ngatakan selamat man permen kami duana. Kam nggongaloken pemasu-masun idur di Batanari melalui pendetanta meriah kal ukur kami permen. Nangis. Jangan nangis. Jangan nangis, jangan nangis. Kita kan meriah ukur. Iya. Meriah kal ukur kami ngandong pe aku ngandong meriah ukur ngenda labo ngandong kaipe. Cuman memang ditkin baglan namora kala teta si boleh ben lawas nadingkan kita ya. Selamat kam jabukan bana. Sehat-sehat. Nampas kam dan anak dilaki rasa diberu ya. Kelengi perjabundu. Tapi kami yakin dan percaya kam duana anak Tuhan. Kam go dewasa duana. Kami bangga man bandu dana. Kamu cukup dewasa ke kami. Keleng tendu ni Mama Andu. Biar kalau kam Mama Andu sangkut. Tak kami anak si muhuli ke orang tua. Jadi kami akan percaya perjabundu pasti muhuli ke Pudinwari. Rasi berkati di bata. Man KKP selamatnya kak. Sehat-sehat kita. Kemudian warina meriahna ukur tangidah anak-anak tape bahagia ras sehat-sehat. Makanin kami lebih kami ibas gelar anak beru tuh melalang kekurangan kami ibas dungi kerjaan duenda permen tapi bagenda mengenca beluh kami laborah mekarus kami makana kami pe tetap bertoto man Tuhan kelah Tuhan si masu-masu jabundu makana selamat ning kami man kam permen kami duana serasi sekula kam permen ibas manteki perjabundu simbaru enda Tuhanlah bandu jadi suku di tengah-tengah jabundu te kami makana krina si mahuli iberikan Tuhan ku tengah-tengah jabundu iseh kena man bandu surah-surandu jumpa kam anak delaki anak diberu jadi pagi galah gedang ibas tengah-tengah jabu bagi peman kami eda kami enda pe selamat eda enda nggo permen ka jabu
meriah kal ukur ta amin na peturang sembiring mergana lani rumah turung beda tapi bageminya pemeriah ukur natap basta na di bantanari makolar mora-mora turang sembiring mergana kamlah masu-masu basta na di bantanari hendang gorjabu anasin tengah turang pasu-pasu sutotodu makan serasi sekolah iya eda kami pesehat sehat panjang umurna cawir ya metua jadi penggurun permen kami maka bagi meda sehat kami eda lidenga ka permen kami silengar jabu maka bagi eda permen manari pe te kami adi permen kami enda mahulir keleng man eda kami enda maka tetap dipertahankan dunggo pe kamar jabu nakku tetaplah kekelengan duman daman mama andu ya nakku maka mama andu pe sehat malam atena panjang umur nakku enda mening kami Tuhan si masu-masu krina kegeluhenta man kampe krina turang kami sembiring mergana ras teman dusa dadalana ras eda kami krina sehat kam krina cawir kam krina metua sekrina surah-surah ibas tengah-tengah jabu bere-bere kami pekrina sehat-sehat sesekolahna sesurah-surahna turang edana dengku krina bagengene ku turang sembiring margana man krina eda man turang sita dengi rumah krina majua-jua permen kami turang sembiring margana bujur sanak beru bulung sirap rape gergeri turang besan ente bumelam nanamna oh turang besan ente bumelam nanamna ersadalak pagi rusuraring nunande karong rasenina sembuyak du sembiring merganan dupe bersada krina aring du raseni nadu bagai pebiak sembuyak du bertambah-tambah kel dagai nate tamalem nande karo iba suari nasi sendra enggo melahlah sia loken toto pasu-pasu ibas kali bubun tanari senena semboyang bagai pe anak beruntang kenape sangap kel dagen jabukan bana mama biri kelengi pagi nande ribue bagi perkeleng nande ras bapa pengkeleng hidup telah maka dameja bundu mama biring dan anak dilaki diberu aku pelak keldai ku kecap si turang nahen kuncing kangken bana gomendah ndau ku siar pasar si pintar kenange kepetujun nanande karungku ras temandu sendalinen dageman bandu pekarina anak berusi rulo resada krina aringdu dahi kendagin kalim bubunta lakam si panjang panjutan nande biring sini baru sembiringkan ibas kini
sembiring mergana langasu bersemulik man bandu kam karinana anak beru kami tapi erto utor pengendas kami man Tuhan di batang man bandu karina anak beru mejuang-juang sangap kelkam karina cari ulah kam si bangger jumpa rezeki cawir kam krina metua si gerpeng piak kacani gelas turang nin cua tapin kukan di batang si barbagai damning ku rebelas nandai karo semnina ngoben